Mina olen Karl Vilhelm ja ma olen Tartu Ülikoolis informaatika esimese kursuse tudeng. Lisaks ma teen bändi, tegelen teaduse populariseerimisega ja olen üldse nagu tore. Sa oled näitlemisega ka tegelenud, selle sa unustasid mainida. Ja eks raske on öelda neid asju selles mõttes, et ma olen proovinud palju asju, aga näitlemine on selline asi, mille ma olen ära proovinud. Ma loodan, et mitte täiesti häbisse jäänud, aga see polnud päris see, et nüüd ma pühendaks oma elu sellele. Kuid ma olen sellest nagu väga palju õppinud ja see tuleb mulle kasuks nagu kõikides muudes alades. Et kui me räägime teaduse populariseerimisest, et seletada lahti mingit põnevat teadmist, mingit kontsepti kellelegi, siis hea sõnaseadmise oskus, esitlemise oskus on väga tähtis. Millal sind teadus üldse huvitama hakkas nii nagu praegu huvitab? No ma arvan, et ma isegi oskaks öelda, et see oleks mind hakanud huvitama, vaid see mind alati lihtsalt huvitanud. Eks lasteaia vanuselt natuke teises vormis, siis oli lihtsalt see, et kuidas maailm töötab ja nüüd on samamoodi, et kuidas maailm töötab lihtsalt veidi põhjalikumalt. Et see uudisimu on minus alati olnud ja see ei ole mingi eraldi nagu asi, mida ma teen, see on mu elustiil, mulle lihtsalt meeldib teada ja ma uurin asjade kohta, mis mind huvitavad. Sa käisid Rakett 69 saates ka? Ja, kuidas sa sinna sattusid? Mind motiveeris minema minu kooliõde, Friida Laigu, kes tuli minu juurde. No kujutage ette, et tegemist on ma olen 9. klassis, on septembrikuu, koolipäev, ma istun kuskil koolis oma telefonis või läpaka taga ja tuleb Friida minu juurde ja ütleb, et kuule Karl, et sa pead minema nagu Raketti. Ma olin alati väiksest peale vaadanud Raketti ja ma teadsin, ma tahan minna, aga mitte 9. klassis, sest sa lähed võistlema sinna nagu tudengitega, gümnasistidega, ma olen 9. klassi tatt. Ja siis ta ütles, mine proovi ja kui sa ei saa või lähed uuesti lihtsalt, mitte miski ei takista. Ja siis ma mõtlesin, et ma lähen proovin, aga mida Friida ka vist ei teadnud, on see, et kui ma ei tee kunagi midagi niimoodi, et ma proovin. Kui ma ikka nagu teen, siis ma nagu annan 110, 120, 130%. Nii et ma läksin nagu enda jaoks ikkagi andma maksimumi, ehk siis võitma. Ja nii läks lõpuks. Eks see oli nüüd vedamise ja kõikide asjade koostöö, mis seal lõpuks kokku jooksis, aga lõpuks läks asja väga hästi. Ja praegu sa oledki siis eesmärgiks võtnud selle, et sa viid seda teadust noorteni. Ma arvan küll, sellepärast, et ma olen ka näinud, et ma juba olen kuidagi suutnud nagu inspireerida. Eriti just väga noori tegelasi. Et nad väga nagu pingeliselt koos perega jälgivad seda saadet ja väiksed tegelased siis teevad neid eksperimente kodus ja siis kui ma olen nendega nagu kohtunud, siis seal seisab tavaliselt natuke väsinud lapsevanem kõrval ja vaatab mul nüüd otsa, et palun, ma ei jaksa rohkem spagetti osta, et laps tahab ainult sildasid ehitada või et meil kõik elektroonika on kodus lahti võetud, et appi aita. Ja ma ütlen, et nii see ongi lihtsalt selline teekond, tuleb ka läbi teha. Aga peale siis seda saadet tekkis sul selline telehuvi ja esinemishuvi ka või see oli sul juba varem? Ei, parem. Ma olin ju muusika ja laulmise ja esinemisega nagu tegelenud ka samamoodi tatist saadik. Ma hakkasin muusikakoolis käima lasteaias. Nii et ja see tuli ka väga kasuks, sellepärast, et paljudel, kes olid seal väga nutikad, siiski see kontekst, kus sa pead nutikas olema, on võtteplatsil, kus on sul kaamerad, režissöör, kes seal käsutab ja karjub ja et kui sa ei ole harjunud sellises nagu pingelises õhkkonnas, mis on show business, tegutsema, siis võib nii mõnikord plokki ette lükata, et samamoodi nagu sa lähed lavale ja järsku laulusõnad on kõik meelest läinud, sa lähed sinna Raketi võtteplatsile ja järsku kõik valemid, kogu füüsika on lihtsalt läinud, sa oled seal nagu tuima näoga, et samamoodi, kuna mul oli selline lavanärv ja see olemas, siis see, ma arvan, päästis mind ka nii mõnelgi korral, kus pingelis olukorras ma suutsin ikkagi nagu säilitada mingi külma närvi nagu. Aga millal sul on bänd ka nimega Argpart? Millal sa seda tegema hakkasid ja kuidas see sündis? No selle me panime poistega kokku ka 9. klassis. 9. klassi aastas oli väga tegus, selgub.
et me panime selle kokku, noortebänd on selline võistlus, kus siis ongi noored teevad bändi ja lähevad võistlema. Ja selle jaoks, nagu me teadsime, et sinna võistlusele on jäänud, registreerimiskuupäevani on jäänud mõned päevad, äkki mingi 2 päeva. Ja siis mõtlesin, et me paneme nüüd bändi kokku, sest me oleme poistega teinud muid bände enne. Paneme nüüd selle koosluse kokku ja lähme võistlema ja siis me umbes kirjutasimegi esimese loo valmis ja siis eelmine päev käisime veel nagu salvestamas ja siis saatsime ära ja siin viimasel minutil põhimõtteliselt. Ja sealt see nagu alguse sai, aga nüüd noortebändi võistlusele me saime, aga sellest poolfinaalist me edasi ei saanud ja ka see meid takistanud, sellepärast, et ega tõelised rokkarid ei käigi võistlustel, nad annavad kontserte ja käivad turneedel. Nii et ja sealt me oleme siis edasi mässanud. Ma olen hästi uhke selle üle, mis me oleme saavutanud. Mis on nagu see saavutus või mis need saavutused on? No saavutused on see, et me bändina toimime nüüd peale seda 4-5 aastat ikka edasi. See on... Teil vahepeal oli ju päris selline olukord, et oleksite peaaegu laiali läinud, aga nüüd on... Põhimõtteliselt olimegi laiali, et kuna ülikoolid viisid kõiki mehi natuke lahku, ka välismaale ja kaitsevägi ja siis sellepärast natuke oli keerulisem aeg, aga ma nüüd ütlen tänu koroonale, mis muidu ei ole tänu koroonale, aga meie oleme just tänu koroonale, tulime kokku tagasi sellepärast, et välismaalt kõik on nüüd jälle Eestis tagasi, et me saame jälle niimoodi toimida. Aga mitu liiget teil on praegu? See on jälle keeruline nüüd, kuidas lugeda, et kes kus kaitseväes kinni on. Ja teil on siis inimesed, kes asendavad põhitegelasi ja siis... See on nii keeruline, et meil põhimõtteliselt teeme nalja, et meil on nagu 4. aastat on üks keha on siis see, kes nii-öelda asendab on ju põhibändi liiget, et meil on üks keha nagu 4. aastat, Marko. Aga et selles mõttes ei ole nii, et praegu ikkagi 8 meest. Päris palju. Aga poistel on vist lihtsam suhelda kui tüdrukutel, mul on jäänud mulje, et ei teki selliseid suuri draamasid. Ma ütlen ausalt, et mis see trikk on minu meelest on see, et kui on nagu midagi öelda, siis tuleb välja öelda. Ja mis on hästi tähtis, et mis on meil kuidagi õnnestunud, kuigi me oleme teinud nagu nii väiksest peale ja me oleme kõik nagu ülihead sõbrad, on see, et ikkagi bändiruumis me oleme eelkõige nagu bändiliikmed ja me oleme nagu professionaalsed. Et see, kui bändiruumis keegi sõimab kellegi näo täis, siis see ei ole isiklik, vaid see on see, et ma arvan, et minu idee on nii palju parem ja õigem kui sinu idee, et ma olen valmis nagu võitlema selle nimel, et minu idee oleks nagu see, mis nagu jääks ellu. Ja siis me tuleme bändiruumist välja ja kõik on nagu jälle okei, sest kõik saavad aru, et see ei olnud isiklik. Et see oli nagu, see oligi see bändiprotsessi osa. Ja mis teil on edasi nüüd plaanis selle bändiga? On teil mingid eesmärgid seatud või vaatate, kuhu elu viib? No hetkel meil on käsil albumi salvestus ja loodame, et see jõuaks kuulajate kõrvadeni suveks. Meil on, kuna loodetavasti suvel nagu ka eelmisel need piirangud veidi leevenevad, ehk on võimalik teha jälle live kontserte, siis loodame nagu anda mõnusalt laive ja käia tutvustada seda albumit ja seda loomingut suuremale publikule. Ja räägi oma telekogemusest ka, et sul on mõned saated käsil ja sa oled üldse päris palju teles figureerinud. Erinevad mingisugused gaalad on ju olnud ka, kus oled saanud auhindu üle anda ja et kust see, millal see üldse peale hakkas, et sind hakati niimoodi kutsuma? No selles mõttes, et kindlasti paiskas suuremas avaliku huviringi mind raketisaade. Kuigi kõik raketivõitjad, see kindlasti korraks nad tõstab sinna, siis ma olen nagu jäänud sellepärast, et ma olen kasutanud neid võimalusi ja ma olen nagu püsinud aktiivne, et just juhtisin Rakett 69 erisaadet, mis oli siis, võttis kokku 10 aastat raketi ajalugu ja olen Uudishimu tippkeskuse, mis on ERR-i selline teaduspopulariseeriv saade, selle saatejuht järgmisel loo ajal. Nii et selles mõttes põnevat on ja mis mulle selle kõige juures meeldib, ongi eriti just sellise Raketi ja Uudishimu tippkeskuse see, et mul on võimalik nagu
kui mitte harida vaatajaid, siis võib-olla lihtsalt proovida nakatada vaatajaid selle sama uudishimu pisikuga, mis on minu jaoks nagu nii tähtis. Eriti vaadates nagu meie ühiskonna ja poliitika ja sellist seisu, et ma arvan, et kindlasti tuleks kasu sellest, kui me suudaksime nakatada aina rohkem oma ühiskonnas sellise uudishimu ja kriitilisem ja ratsionaalse mõtlemise pisikuga. Kus sa näed ennast 5 aasta pärast? Nagu loodetavasti me bändina tegutseme edasi, aga seda ei tea kunagi, kuidas siin meeste teekonnad neid viivad. Aga selleks ajaks ma olen lõpetanud oma bakalaureusekraadi. Eks näis, kas ja kus ma seda magistrit edasi teen. Aga ma arvan, et jah, mu väärtus ei ole nii väga selles, et mina olen see vend, kes istub maha ja kirjutab selle vajaliku koodi või veebilehe või mis iganes frontendi, backendi valmis. Ma tean juba praegu mu kursusel, ma näen mehi, kellega ma tean, et mul ei ole mõtet võistelda selles aspektis, aga neile jällegi ei ole võimalik võistelda minuga selles, et kui on vaja nüüd minna seletada, mis see kood teeb kellelegi, siis ma arvan, et ma suudan, see ongi minu väärtus. Et ma olen sellest nagu aru saanud ja ma rõhungi sellele ja ma arvan, et mu teekond sellega nagu ka seotud on. Väga aitäh sulle!